Okay, ar ôl 20 munud, yn amlwg oedd ni dan cryn dipyn o bwysau. A ddim yn hapus I ddweud y gwir, bod ni wedi ildio gymaint o dir. Felly ar ôl yr 20 munud cyntaf, sy'n rwy'n wedi cynnig gêm gyfartal, sy'n ni wrth gwrs wedi chymryd I, ond ar ôl gweithio mor galed, weddill y gêm, wch chi nes y cic gos bola yna, roth ni tu ôl, ydy gwir. Oedd rwy'n yn teimlo, unwaith o'n ni wedi gweithio mor galed I cael yn twyna ar y blaen, a os fysa ni wedi delio gyda'r gyda'r gic, da wch chi, oedd hi'n benderfyniad hynod anwcus a Tom Francis hefyd. Ia, ddiwedd y gêm yn rwy'n teimlo, wch chi, a ddwrnod arall, fel sy'n di dynnu yma. Creu'n ni nifer o cyfleon I sgori. Mae'r un, mae Trimble wedi rhoi pwysau ar Alun Wyn a mae wedi methu cael y pas mas. Felly un dysgo pam ddod e bwrdd y ble fel yna. A o'n nifer o cyfleon eraill yn bod. So mae'r rhaid ysbryd y fwy bendant a cymryd y cyfleon pam maen nhw'n dod. Okay, mae'r gema yn erbyn arfer wedi bod yn hynod y glos. Efallai bod ni wedi dod allan ar y... ar y brig, ond yn y ddwy gêm ddiwethaf, mi'n gofio yn y Bencampwriaeth, mae'n bod yn hynod o glos. A felly, wch chi, mae hynna'n mynd I reid rhywfaint o ffydd yn un nhw. Gallen nhw'n lawr yma, wch chi, bod yn hynod o gystadleuol, a dwi'n siŵr na nhw. Felly, wch chi, beth ni'n cael bwyntio ar ydy, neud yn siŵr bod ni'n cael y cydbwysau bythnos yma, o neud yn siŵr bod wch chi, ddigon o egni yn ôl yn y cyrffyr mwyn nhw'n medru wneud y penderfyniadau yma ar ei traed oherwydd Mae'r Alban yn hanesyddol yn llawn rhyw dricio bach enwedig o'r llinellau gan y blaen. Felly, mae'n rhaid I ni fod yn wyliad wrth iawn. Mae'n rhaid I bod yn siomedig, ddim I cael y fuddugoliaeth yn dilyn oherwydd na beth ni'n mynd fel chwaraewyr rygbi i'w ennill gemau. Ond ni wedi dod yn ôl gyda pwynt a ni syth mewn nawr i'r gem yr Alban a os ni'n moyn aros yn y pencampwriaeth a I ennill y pencampwriaeth, mae'n rhaid ennill y penwythnos yma.